أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 29 tarík, 11 mac, 2025. Onorar muúntu duwán ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé ziín niki Bangladecór Mok ókkol, Sakma ókkol asé, híinor midiya ókkole din bodin propaganda ókkol, misá zútha elzam ókkol, ar Rohingya koumor ziín átiyar dóijje de Mujahidin parti asé híin, ziín Bangladecór estániyo Mok ókkol asé híine leikké de dahá zar, ziín Bormar Mok bagir hotá loiyaré sole de Mok ókkol Bangladecór mazé bocobac gorédde asé híinor midiya ókkole din bodin de asé Rohingya koumor Mujahidin ókkol loiyaré de asé misá zútha elzam ókkol lagai de dahá zar. Hás gorí de asé ar Bangladecór sorkaror torfóttun Rohingya koumor dalal ókkol, Rohingya koumor maa boinaindóre dhoilla gorí decór mazé aní dibo buli hoiyaré de asé, murar mazé goléyaré thiañ fuicá ókkol gunári lode dabi goré de, ar de asé maa boinaindóre rep goré de, héndilla kessú dalal ókkolore Bangladecór sorkaror torfóttun gereftar goijjé de híinor babote kessú hotá hoiyum. Ar de asé militari loiyaré de asé Mok bagi loiyaré din bodin de asé lorai baraibo de, lorai de asé zobordos gorí ar maramari goríbo hoiyé de militarir torfóttun, militari kaunsilor torfóttun elan goijjé de híinor babote kessú hotá hoiyum. Aró Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA, RSO, Islami Mahaz, híine de asé din bodin Mongdu ar Busidongor mazé de asé Mok bagi ókkol loiyaré, ducmon ókkol loiyaré lorai gorédde, maramari gorédde, híinor babote kessú hotá hoiyum. Te foila cúrur mazé de asé ziín niki Bangladecór Mogor midiya ókkole, ziín niki Bormar Mok bagi ókkol asé híinor hotá loiyaré, ziín Bangladecór Mok ókkol asé híine de asé Rohingya koumor Mujahidin ókkol loiyaré dhoilla dhoilla misá zútha elzam ókkol lagai de héndilla dahá zar. Hondilla hén hoilé tinnúa Mogor maiyafuare ziyán Gundum elaka asé híyanor mazé ARSAr mujahidin ókkolor torfóttun ziín Mogor sammar bura bura maiyafuain, ekzon de asé 43 bosóijja, ekzon 40 bosór, ekzon de asé 47 bosór. Héndilla hodún malafuaindóre gasór baniyaré de asé ARSAr torfóttun zulum goijjé, rep goijjé, hén hoiyaré ziín Mok ókkolor midiya asé, ducmon ókkolor midiya híine de asé zútha elzam ókkol lagai de dahá zar. Hás gorí ziín Bangladecór estániyo manúic asó, añára onoráre onuród goríyum, ziín Mok ókkol asé, Sakma ókkol asé, onorá decór mazé bocobac gorédde, estániyo nam diyaré, híine de asé Mok bagir hotá loiyaré sole, híine de asé Mok bagir hotá loiyaré de asé ARSAr mujahidin ziín asé, híinoré de asé misá zútha elzam ókkol lagai de dahá zar. Bangladecór sorkarore añára onuród goríyum, onorá ziín Mok ókkol, Sakma ókkol asé, hítararé uzu kiyal rakíba buli. Te aró de asé ziín niki Rohingya koumoré dhoilla dhoilla decór mazé aníbolla buliyaré dalal ókkole mehénnot kucíc ókkol goré de asé. Hítararé de asé Bangladecór sorkaror torfóttun gereftar goijjé hoddé fúna zar, beca beci cúkuriya, hítararé gereftar goijjé de yíanolla. Hás gorí de asé din bodin ar Rohingya koumor maa boinaindór izzot ókkol dóngco ói zargói. Ar de asé foitti ekkán dinor mazé Rohingya koumor nojuwan dóri, gura masum dóri de asé din bodin de asé kidnap óiyaré, beca beci murot golaiyaré, thiañ ókkol dabi goré de asé, héçe de asé miyal asé, héçe bútore añárar koum cámil asé, ar de asé estániyo manúic kessú cámil asé. Te hás gorí de asé añárar Rohingya koumoré Allah pake dalalittún nizor Rohingya koumoré bica kina goré de híintu bondo gorí buli añára acá gorí kessú kessú maincóre. Hás gorí de asé din bodin de asé Rohingya koum dhoilla dhoilla decót aibólla buliyaré saá de héndilla kessú manúic, kessú de asé doriyat mori zargói, kessú de asé sorkaror átot mazé dóri ham ói zargói, ar kessú de asé hóbor sára ói zargói. Allar waste onorá dhoilla dhoilla decót aibólla ziín aiyódde asó, no ai faille behétor óibo, onorá no aiba buli añára acá gorí. Ar de asé social mediar maiddome dhoilla dhoilla hóbor hoó de báiyain de asé onoráre zanai dibolla cesta goré. Onorá hé báiyainginor hotágin fúniba buli añára acá gorí. Toi aró Bormar bútore ziyán Mok gurain, ziyán kempein asé, dhoilla dhoilla zagar mazé de asé din bodin militarir torfóttun hámla ókkol gorédde, aró de asé Mok ókkole zodi no mane de óile, Mok ókkole zodi no mani aró zodi ulda zodi goittó saá de óile militarir torfóttun de asé yá zendilla hámla gorér, héttin aró zobordos gorí aré, héttin aró beca beci sokto sokto sáte de asé Mok ókkolor uore, Mok bagi ókkolor uore hámla goríbo, maramari goríbo, hén hoiyaré de asé militari kaunsilor midiya ókkole zanai de dahá zar. Aró Mogor torfóttun de asé beca beci militari ókkolore maribálla buliyaré beca beci toiyari ókkol lor hoó de héndilla Mogor midiya ókkole lekí aiyé de dahá zar. Hás gorí de asé tará din bodin beca beci dhoilla dhoilla zagar mazé militarir torfóttun de asé Mok bagi ókkolore marat asé, dhoilla dhoilla bom ókkol, drone ókkol, ar de asé za asé hámla ókkol aijjó no goré, goríbolla buliyaré beca beci toiyari ókkol lor hoó de héndilla militarir hotá hoiya ókkole zanai de dahá zar. Toi hás gorí aró Mongdu adde Busidongor asé de mazé de asé din bodin ARSAr mujahidin loiyaré ar dhoilla dhoilla partir báiyain loiyaré ze zinti fare hínti de asé zibá Mok bagi asé, ziín ducmon ókkol asé hítararé hótom goríbolla buliyaré Arkanor zobinor mazé laimmé. Hás gorí foitti uggwá báiyain de ziín mujahidin ókkol asé, Allar waste onorá mujahidin ókkolla dua goríba buli acá gorí. Din bodin de asé sáñti báiyain de foitti uggwá báiyain dóre, foitti uggwá mozlum Rohingya koumoré onuród gorér dua goríbolla buliyaré, duar aroz goríbolla buliyaré hoór. Hás gorí faro de óile Allar hañsé dua goríba. Ar de asé añára Rohingya koume ekkán acá gorí, añárar koumor bútore zedún parti ókkol asé, átiyar dóijje de, híinor dase Allah pake ettefak óiyaré Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla buliyaré, Arkanor mazé Islamoré kaim goríballa buliyaré kucíc goríba buliyaré acá gorí. Aró Bangladecor refugee kemor mazé dase dhoilla dhoilla fitna bari giyói de, maa boin beporda zargói de, Rohingya koumor nojuwan ókkolore dase jihador boyan ókkol diballa buliyaré ulamaye keram ókkol dase beca beci toiyari loiye, beca beci kucíc mehénnot ókkol gorér. Hás gorí añí onoráre hé hotágan fottí ekkán dinor mazé hoóat asé, zin hókkani robbani ulamaye keram ókkol asé, hítara dase beca beci mehénnot mujahada gorér, ar Rohingya koumore dase cánti bábe táiballa buliyaré, porodar sáñte táiballa buliyaré, izzotor sáñte táiballa buliyaré, ar dase añára Rohingya koumottún ekkán baade honó ham nái, añára Rohingya koumottún nizor hókolla buliyaré jihad gora foribó, nizor hókolla buliyaré nizor jan mal bekkún Allar rastar mazé kurbani diya foribó, cúdu Allaré razi goríballa buliyaré, hén hoiyaré ulamaye keram ókkole hoódde dehá zar. Toi hás gorí dase Rohingya koumor ulamaye keram ókkole beca beci wazor moidanor mazé, wazor mahfilor mazé dase fura Rohingya koumor muúntun ARSAre support gorí, ARSA ye Rohingya koumor hókolla, ARSA ye Rohingyar azadilla buliyaré ham gorér hén hoiyaré ulamaye keram ókkole wazor mahfilor mazé, wazor moidanor mazé onora hoódde fottí ekkán dinor mazé kor. Hás gorí dase sóiyire dase Allah pake sóiyi gorí tulí diyé. Hók hók tái zaiboi, batel dase miti zaiboi. Allah pake dase hókore duniyair mazé kamiyabi rakíbo, honó halotor mazé mitai no félaibo. Hás gorí Arkanor zominor mazé ze mujahidin baini de Arkanor zominor mazé Rohingya koumor hókolla buli nammi de asé, Arkanor mazé Islamoré kaim goríballa, Arkanor zominor mazé kolimar potakare, kolimar bordaré uraiballa buli nammi de asé. Hé báiyain héndilla ze partir óuk goi, ze dóronor partir óuk goi, Allah pake fottí zonore hefazot gorouk. Ar dase zine dase moksud hásil goríballa, dase ducmoni hásil goríballa, Rohingya koumore daháiballa buli hoilé nammi de asé, hín dase Allar bisar Allaye goríbo onoggane. Toi hácor kiyamotor maçot zaile zar kintu dóra hái zaiboi. Toi hás gorí dase Arkanor zominor mazé Rohingya koumor azadilla, hókolla buliyaré ze mujahidin baini nammi, tarare añára fottí zone fari dile musaada goríyum. Allaye añárare, onorare fottí zonore Arkanor zominot zaiyaré Rohingya koumor maa boinor bodola loi fariballa, mosjid madrasa ókkol bondo gorí félai diyé, hínore abar wafes kúliyaré Rohingya koumor fuaindore Islami cíkka di fariballa kobul gorouk. Añár hotá eddúr, añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.